Tini norong hai malafika 1 Corinthian pas ni no abo 4 ni pas ni no joto no norong bai ngona bagai kok salna bagai जों kaisa tei kaisa no haimya salayo mazra berota bo hai khaika bo hai sini abaro busuk saya जों tini saimalai kai tini kok thati elbak ni singkai जों abo saimalai जों tamo khainke kisisa buni kongno hono hanai salayo belai ken chaya abono no ang tini norok bai ke share khainayo ba sana nayo no busikna nayo ang bo agio sajagoi faike amo hai phiaba o bas no mamani pore ba o elambak ni kok thaino mamani pore o butang no mamani pore ang aborok no bepang yakari mangkha kaiti no bela bela hambai bo ano o kok thairok ano busirma bagai kaham ke bujongma bagai ambai kaiti no bela bela hambai oro tamo sikangke paso haike soi mol phaya sini norok khoroksa no phano mazra ta berdi haike soi mol phaya sini norok khoroksa no phano mazra ta berdi khoroksa no phano se mazra ta berdi ko ke gsuk wana ma singsa majra mane no haimya samani ta haimya ta sadi khoroksa phano khoroksa no phano जों खृष्टान बोसोराव हाइमा साजागलाय थाङो अबुखुब बेलायखना हाइमा साव फायदा आबुन बागैनो एलाम बागा साव तमुंग no norong ni mokol bai nasikmani jutangke o mokol no se eklai kibir difu busuk wana masingsa nasikmani jutangke o mokol no se eklai kibir difu ke wana masingsa diba abun bai ang koyo kaitin busarok ba jora haimya pun sajakan hingkau o haimya sajakmani no norok nakar sandi kaitin thani khoroksano pun mazra ta berdi mazra berkhle nung bo mazra manai baike mazra banai ngake nung bono haimya sakanke nung bo haimya manai jemon kheto o mai borlani ningke ama sorok borong yagur khilai bilena am haino nung yagul khilai nung yagul manai nung bono haimya sa mane nung haimya sajaknai abon bagino nung haimya ta srike bono nungke nung haimya sakangke nung ba haimya sajaknai nung aptamnai joli nai nge sab joli nai soitan joli nai apro baike sabo soitan dam khanche ma no borok bai walair nai phola katar ke bor tongo apro phola katar to no kok phungi tongkha tawala di tawang ko dingne phiaba phola ni kong tun khana dia soitan ni kok khana jong o jaga soitan hai ki khai dong na gaba ke nung o soitan no nung reklai ro na ni ke nung nok tro than nang sina bono na kan chuna nang sinai bono mazra beryang na nang sinai nung kok geno kok sikok ning ber kan ke bo tam na ba nung mazra kotor masana bila bos chiko gesa ge bisaram purga tamu sinai nung phunubi malia engka nung apo opman lasi mungman sinai abon bagino khoroksana puno mazra ta berdi hini saboro elam bago subrai phaya sak mazra beriyai tongdi mazra beriyai de subrai phaya sak jisu kristo phaya sak mazra beriyai tongdi bo second coming phaipuru after nung mazra kriti ke tongdi bo phaya sak mazra ta berdi ke bono mazra ta berdi ke bono haimya ta sadi tumuno bo nini bage haimya sa jongke au hambai nung ani bagai asuk sinta khaima bagai nung ani bagai asuk ke salbung no wan chukui tongma bagai no na hambai bo niji lasi mung manoi nyai bo niji no bo ni chai no bushwi ne bo nung bai truk sake salai thanmani pore tam khainai bo bono nung tam khainai ngake kaitur sawo ba elam bago sajak tongo nung khoroksa phono mazra ta berdi ni sajak tongo opono nung mujudaman ke bo apur mujuman kake
nung elambag almost sajak tongo okok tongo khoroksapun noro khoroksapno mazrata bedi nei samani sajak tongo ni gangana soitan apoka bursa kakhanai bursa जों खृष्टान गोबां मानो सावना माजरा बेलाय ना गोबां मानो माजरा बेरो नन खृष्टान जोंनिया खृष्टान माजरा बेरो आबन बै आं पयो ओ माजरा बेरमन न नों बेरेव न्याय तंसिदि जों माजरा बाकी बेर साना दा खृष्टान द फना बेप्टिस्ट सिपो फना बिलिभार सिपो फना कैथलिक सिपो यम के माजरा बेरो केबा आंले आं कुनो denomination no thangya ang kaitun no kebana ang mazra bernani ya agi ang mazra beri fekya pheba kaitun thani ang tang nakar sana chonga ang sa mazra bermani abong na ang bebak no nakar sana phona pastor ano sakable bongko ami pheba am haya ang kapang mo sa phona baptist no phona believer sim no bro phona catholic sim no catholic rokle borong kono khayo chao nunggu posa chao hai chao abuya abuta sabi abu kaito na ya bobo o elambang pore bule bobo abu no bagai ta sabi abu kaito hamza gya nung sabi nung mazra kritika stongani khaji kaituni samung tangani wo maira fro ha kheto maira fro afro nung zabra sinda sairai manaba bebeng mara abule na ঠিক am haino kaituni samung khai probo nung jotono no jotobo nyang mili ma khaino tangai ngake bobo kaituni busano am kaituni busano bobo kaituni suru am kaituni suru num kaituni suru ke ang thami aro alada kanaba ang alada ka sanaba phona suang nungu ang boi gija khaya phona ang moi walayo ang boi gija khaya bo a gija thang ang sangya abuya bo suryo nini bagai suri jongo pheba nung samia nung labo ni bagai se ha mazra beri jongo no phela nung saisi maya bo nini bagai suri jongo ni aboni bagai nin thani ang koyo norong thani kebono mazra ta bedi subraisi mazra bernai subraisi bustumnai nungya hortam sajaba subrai phajak mazra beriyai tongdi bo monak mao huijak bororokno pohoro kariui phunuknai monago huijagoi tongero monago sa huijagoi tong abo jora paike saimanai monago huijagoi tongo kwbangma borokno kaituni bwsarokno keba ang tabukbo koyo kaituni bwsarokno ching Christian dakokte buksono phadi kaituni samung tangphadi mazra kritike kebno mazra bereoi kebno hnyawoi tabuk phano nung phona omhai charso si phona omhai si nini tabuno mazra beri jong hangke sawi jong hangke nini o samani no nung sladi nini o kok nung sladi nini o bukukte ongmani wan chungmung haime no nung sladi kaidun thani sandi kaidur ano okjagani sladi ani o wan chungmung haime no sladi tomono soitan no kebangi jong hangke nung soitan sadi saisung no soitan nung ongkori thani ani busakni elambago omos sajak tongo ang kebno mazra berani krui norok khoroksano phono mazra ta beri ni sajak tongo nung soitan boro ani sago phaini nung mazra beri ton an takno soitan apro khari mathnai ma kharnai soitan abon bai ang sao nong thani soitano kharni twice asasi abono soitano takirdi soitan bai ke joba khainani se chengdi mazra kritika tongoi bujikha abono borok kha bisingo chapa rok no bo dak dakhe phunuknai
kade जों borok khao je hamya uansukmung sabui tongmani oborok poito dak dak khe phunuknai baikhe dak dak khe phunuknai nung hamya khaikhe be sajak manjaknai baikhe manjaknai o bichar o munago tongnani pohoro tubjaknai o bichar nungni dakungno haina saka nungni dakungno majra berkha ni noksa noga no nung majra berkha haina saka phiaba obo bwrwi rok khaikugo chini bwrwi rok bukhuk chong aboni bagui ang koyo norokni bukhuk no muthukdi nong bukhuk no muthukdi nong bukhuk bish chini jotoni bukhuk no bish aboni ang koijao nongno okhuk samani norok ano tungno norok chajai engno ano nakakhai angkhe besirbak nugo bwrwi rokno no omhaike samani gati haba salaio phonani bihik hai phona hai ongko samboni bihirok ba borok jani se thangui wngkui tongo hemlai somplingni bwsaiba borok jani se chwlabai beraijak hemle ongko tamjung ongkoni bwsajwla bo bwrwi tubui wngkui tamjung wngkha hemle no aboya abo tasani abo sanai rostumnai khainai kaitui tongo kaitui thani aphardai nini samung khaite bari khaikhani tebo chwng omo samung chaya ang nongkhani obono koyo omo tui tasadi hinkhe jephru nong khao chobui sai wngkhui tongmani abo phunugui rwjaknai dak khe bicharo phunugui rwjaknai bicharo phunugui rwkhe afuru sabo lachimung manai nung bole wngma kwrwi nung saitongo hangkhe nung lachimung manchunai belai na bo wngui phun tongkha ta phiaba nung lachimung manai ang bagui no nong thani tini ragram khaio norok omo tasadi kebo tola tamsik tong afro joto borok jani jani samung khlaitui kaitor bai kaham hwnjak bainai nung oborokno saya hinkhe aborokno saya hinkhe nung kaham khe swrwngui logoi tong hankhe kaitor bai kwrwngui tong hankhe tamo sakaba jani jani nung samung khaimani kaitorni samung khaimani kaham samung khaimani obo nungni saimanai manjaknai kaham hwnwi romjaknai kaitor bai kaham hwnjak bainai kaitor bai kaham hwnjak bainai nungni phola mwthangjaknai nung chukni ha o thangnai morki ha o thanglak nordo thanglak chukni ha o thangnai aboni bagui ang koyo tini o hwnui mano norano nung tamo pastor nangkha nung dikon nangkha ang pastor buya dikon buya ang khoroksa poito khainai tongmono nung poito khaikhai khe nungbo nungni samungo nung kaitorni samungo tango abono kaitorni samungo chwng tangkha chwng salfrungno hamrwi mano hamrwi mankha hinkhe tamo wngkha hinkhe khakchangma phanta ang nongno khakhaio norong busikhang o kokthaino no ang poito khaio norong kha sutra hinkhe tongana hngnai tamo hinkhe kha sutra wngkha tongnai borok bo subrai bai buch kaham khe manjago hamrwi mano nukung khakchangma mano nukung tongthogo amoni busi phani hinkhe tini bagui osungsdeng kaitor chama hamrwi khaito.